Martang yang mahita asini roha madihamu do dame nasian di bata mata do nasiran na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita salu na hatani di batari hita iman atar surah di 2 Musa bidu 4 ayat 11 ayat 10 Alaini nasi Musa matu Jahuba iya li Tuhaku iyanggo aku dan jolma parhata nang olat ni natuari dan olat ni natuari sada nang olat ni dung makatai hodohot naposomon ay duk do pamangaku jala halang dilaku dungin na Jahuba matu ibana tung isi mabahin pamangan ni colmay tung isi mabahin ngungu manang nanengel manang na marnida manang na mapitung da aku Jahuba do ope lahomaho hudongani pe kamangaming hupoda hope tuho sidohonom dungin na si Musa mamuse iya le Tuhan say uasuru manang ise lomoneroham jadi tarima situtu ma Jahuba mida si Musa di do'ma jadi sido si Aaron hahami margalibi huboto do padde ibana makkatai ida mahuhut ipe ruar ibana majupakun hu iya dung di ida ho lasma roham rohana di bagasan dungi pakulingi ma ibana jala tuturhon akka hatai tu pamanganna udongani pe ho udongani pe pamangammu dohot pamanganna puda hopi tuhamu sibahinumuna ibana pesikak umadok tu bangsu ibana hira pamangamu jala ho hira debatana tiuk ma doh tukoton di bagasat tangam hiti-hitim mabain akata day musik ido sahana di hamak kadonga saha porsyaun adorang sota pahiba-hiba turpukon ya do adong sadada dana kolan na mga piyan holan na say muro ibana na makilalakon di bagasan muluna hira na so adong talentana hira na so adong nang gabi baka nang alani siya holan na mga piyan siya holan na tarmuro do ibana di bagasan muluna hape takas do ibana adong tangan bagak adong ututo na adong na tung lengkap ni ngomarupani alay saya holan na marangutu jala holan na mga piyama alay di sada tiki di bon natoras na maibana iba marnida sada jolma naso na sada tangan na doho na sada pakna di patuluhoma dungi di bering matutu na sada pakna na sada tangan na namarguar si muliana on ape diamu akadongam salah satu ima perenang terbaik di dunia juara 1 nah terkenal di tahun 2010 ujungnya orang di ida di do ibana baselaku si muliana sada do tanganna sada pan alai bui juara sada rani songon na songgot marohana gabi di do ibana madi bagasan muruna luar biasa do kuasam Tuhan minna ibana ma rupani jika Tuhan memanggil dan memberdayakan baingo do iman akan unang baru mutu tetapi Tuhan juga menolong dan memberi yang terbaik kita lapatanna jangan pernah melihat jangan pernah bersungut-sungut hanya di dalam kekurangan. Dia maka dong saha porsyaun mangihutun tradisi ni haporsyaun ni ala Israel terguar do buku 2 Musaon ima songon buku na sitaguari Exodus lapatan na haruar borhat sedia haruar sedia ima sian Mesir di proses perdana sideido ima madapot ton kuta Kanaan eta ida di bukon ima salah satu aka anggu-anggu na sidang jala termasuk nang dia kapar sorion bahkan nata ida na balga ng salah satu parsorion ni si Musa. Di parsorion ni si Musa do berengot tadi makadongan. Tong na makilala ibana na sudet tusi
nama kilala ibana hurang, nama kilala ibana imana ke di pabuah imana gabi salah satu mulut ida sidalian manang gabi sada umutungun nama bet ibana nama dog di bagasan nguluna tak boto makatai ganggu do rohani si Musa jala saya maralus tu di bata ala napi songni saya totong do pedingan alus di bata patugu ko jolok papor hatton rohana marhite nama baik akatanda tanda sasitong nga gudang di baik di bata tanda tidak di ayat 21 ayat si ala saya tong do pe ganggu rohani si Musa jala sian idota saya ditulak do pe sasitong na persurun di bata alania sasitong na imakin berengot ala saya dirajumi ibadah do nasutau manang mampu dang layak dang bui jala mindir tidak percaya diri hidup benda silu ibana iya litu aku yang gua hudang jol maparhata alai tinggal dosa sitong na hatong asa molo tidak berpanin dang jol maparhata pada diri sa sitong jol mana halang doang dang tahu nin alai dari dia dibata gabi muruk lo dibata alania alasai maralasan nang pinang tarimas di bata ala saya totong do mangaju tabay tidak mara dinero ni di bata tu ibana ay nung nahupili siyaron haham nagabi imanakin dongam kan tabu do berengot tadi si lah ternyata berengot tadi si imanakay ngani naso ni pikiran ni si Musa bahwa Tuhan sudah memikirkan ima jauh lebih kiripan diakah perdana sida termasuk di persiapan alai mada bulu si Musa salah satu nak gani ngulu na marumutungun alai di peristiwa de berengot tadi amak kadongan nampi songoni di rasa minder rasa tidak percaya di ibana tapi Tuhan hidup berengot tak mengubah orang yang minder kodeno tenak ngani bagaimana cara kita di si Musa do naso malo ibana makatain batuduhon holan hagalium hapurangan nado di bagasan ibana ido dipikir ibana dang di pardur ibana halubin na adong di diri na songo dadak ngani hape imana jol mana simpurna do to padi bata hape nung pedi bereng simuliane na somarpat na somartangan boy juara boy hebat so ini si Musa dia berpikir holan nakana na humura holan nakana negatif dorupani holan babuhaman nung au makatain holan na makritik madingo marupani holan na marumutu ma dia tidak menyadari bahwa Allah telah mempersiapkan diri tapi di bawah imana do di batana maju ibana jala di batara na malit ibana Allah sibe ni mana alasan aku ini dak kubo to makatain Allah ni makadongan untuk kasdo perkataan itu menandakan bahwa Musa mungkin mengalami kesulitan dalam berbicara mungkin dia gagap alai berengot tarpani nang nasubu benoni di bata silaku nabi sui nangungui bui makatai nanengeli bui apalagi mau nungan aposon di bata masa dang di palos tetapi sebuah kelemahan sebuah ketidakmampuan imanak kengani ketika dia tidak mampu mengandalkan Tuhan dalam hidupnya karena dia hanya dibatasi oleh imanakin penaduk diri holan keterbatasan kelemahan ini bisa diberi mana dia hanya melihat kelemahan ini dan disadari imana ujungna bui do gabe paro hotu ibana luja alai sasitong na ido na nain dohonon ni terpukot tu hita asa boha mahita nanang takas merengota huasuni di bata di bagasan muluta ketika kita mendapat sebuah tanggung jawab yang baru di situ kita akan diberikan diperhadapkan dalam seperti Musa perasaan yang tidak pernah ditundukkan dalam keterpurukan yang dia merasakan dirinya tidak mampu tapi Musa merasa kurang mampu, ragu dan takut melihat kemampuan yang buruk. Gabi alasan itu
ia menolak penyertaan Tuhan. Alai tainguk mah. Jika Tuhan memanggil maju dan memberikan kita sebuah tanggung jawab, maka ia juga akan menolong kita untuk menyelesaikannya. Alani na parjulu olo mahita. Di pangoloyoni do na porlo. Di pangoloyono do salah satu na bagas nani iden di bata. Molo olo hita. Jala porsia jala setia hita tu di bata. Koningotot tado. Dipergugui di batado hita di hagaliote, dipergugui di batado hita di ulauni, jala totondo diperbisuhi di bata hita. Dangadong nasutar patupa di bata haru batu ibu makatai, itu sedesi ingotota. Alani, oloma. Namangihut nanaing berengot ta setulpukot ima. Nanaing dohoron di bata salah satu tu hita bahwa kunci mengatasi molotadok hagalion, molotadok mindir, ada kunci, ada benota. Alani didok di bata dison, mabulok koni ikon, wado, mangulakon lomoni rohani di bata porsia, di bata dangadong nasotar patupa di bata. Jalamar hiti idu berengota. Di pamakyun di bata tu si Musa. Isi mana si Musa? Alai diliut di batado diperlengkapi di batado ibana. Atong ido na nai bagas berengota. Di tonga-tonga ni ima hamaulan rasa minder ni si Musa. Tuhan memperlengkapi dirinya, memberi imanaking semangat yang baru. Gabi porsia ibana ternyata dangadong mabenibana tahuton molonunga mangasahon di bata. Rasa percaya kita terbangun di saat kita meyakini dan bersama-sama dengan Tuhan. Napar pudima dia makadongan idot tado setupukon dia di ayat 10 pasal ayat 10 bitui. Di ayat 10 pasal ayat 10 bitui ido ulau no bagas di pasal di bata tu si Musa. Pengutusan Tuhan kepada Musa. Asa berengot tadi si bahwa jangan pernah takut. Bahasa segala sesuatu yang diperlukan untuk keberhasilan misi Tuhan, Tuhan makan sudah menyediakan media apapun, termasuk media berbicara, termasuk media nabui imanaking madongani. Jadi di situ berengot tadi amak kadongan dipakai di batado imanaking si Aaron gak bisa ada media lahu mengurupi si Musa pasahaton lomo ni rohani di bata. Alani marsiajar jala di pengut tupu kodita sekalipun kita manusia yang lemah alai kodotro. Di boto di batado hagaliut. Tuhan tahu apa kelemahan kita. Alai unang mah di hagaliut tai kita saya marutu. Atau muharita asabui malua, asabui haruar sien keraguan-keraguan ketidakpercayaan diri. Alani andalkan Tuhan, percayakan Tuhan. Beragam tidak di Alkitab di buku Tanabadiong, termasuk Elia, termasuk Daud, gurang dupe akahalak nama kilalahon di bagasan nguluna gagaliuna, tetapi Tuhan memakai dan Tuhan memperlengkapi. Penido berengotan diperlengkapi debatan. Jala markiti na diperlengkapi. Iju dibatahi ta lau makubasi ibana markiti mangulahon lo menirwana. Diju hita asarap do ibana mangulahon nang sinakapan na di portibion nang markiti. Mulai dana saat nama tua dilihat do ulaun asibere mabaritahon lo menirwana. Lani molo songgop hagang godo losok niroha say luluad do alasan unang niulahon ate alay niing kodonot tama
Ay jari-jari yang di batado hita. Akan natin opan di batado hita di bagasan Jesus Kristus asli marlo na dinggam na hita. Asa di bata patureo, asa di bata taparangihom. Taingo ma dang hala na bui mertabuni ta sa lupan di bata. Alay di bata do sumber ni hagupun, sumber ni para binotuan, sumber ni haluam, sumber ni akapasok-pasok atong unang beseta do dang bui. Alay taulahumma lo mo ni rohana bisan bui hita mangulahuni bisa dilibita kuku dohot habisuon do tiki. Amin. Mulia tema Tuhan berhiti hatam nabadi. Amin.